ngon nyan seolah jeuet baca surat nyoe keuh, itulah namanya negeri di bawah angin. Óh lheueh nyan oleh Zahid dan Sarif bunoe hana keukuatan dan keukuasaan bak agama dan basa-basi nyoe geuteupeue oleh raja. Karena jameun di Jeddah na saboh kerajaan bernama Kerajaan Gerhara, nan raja bernama Fakir Muhammad Mangkubumi bernama Syekh Ismail. Beliau bak agama keunoe geupeugah 13 boh bahtera, geubuka 300 rakyat, droe rakyat geucok lhèe ôn surat teungku. Dan berlayar menuju matahari terbit. Watèe gobnyan geumeulayeue geupiôh Ternate, Saigon, Sri Lanka, Gujarat, na padub boh beunua nyang laén, arti nyang geuneuk peugah hana ureueng nyang jeuet baca surat bunoe. Geupiôh teuk di ujong pulo Andalas nyoe. Ata pulo nyoe bernama Pulo Perca, berubah nama menjadi Pulo Ruja, berubah nama menjadi Pulo Andalas, dasar kata daripada Andalusia jidong lhèe boh kerajaan. Pertama kerajaan Pantai Tua nyang takheun Peureulak teungku. Peureulak kon nan kerajaan nyan nan bak kayèe teungku, nyang bak Peureulak hinan makanan, bahan material bahtera-bahtera teungku hinan geupeugah bahtera jameun. Jadi meunyoe kerajaan Pantai Tua di Palembang na kerajaan Sriwijaya, di Sigli na kerajaan bernama Kerajaan Poli, raja-raja nagor ureueng daripada Hindi, ureueng Kleng teungku. Maka ikheun Sigli dasar kata daripada Poli, penduduk jih suku Pendil maka ikheun Pidie. Arti daripada Pendil, pelit, kikir, cati, jameun sigohlom Islam, kon cati, kon Sigli nyoe, Sigli jameun teungku. Jadi lhèe boh kerajaan nyang kerajaan Hindu, gohlom na kerajaan-kerajaan Islam. Ya. Jadi geuba agama Melayu geumè mantong boh nyan hana ureueng jeuet baca, geupiôh teuk di ujong pulo Andalas nyoe bak saboh dermaga bernama Pantai Tua, maka dalam sejarah meutuléh bahwa itamong agama Islam pertama melalui daripada Peureulak, benar sekali. Karena kerajaan Pantai Tua di Peureulak, tetapi bukan memperkembang agama, arti meunoe. Geuteungoh bak dermaga nyan geupeugah deungon raja deungon kata singkat berkenalan, geupeugah bahwa beliau pendatang meunoe pembawa titah daripada Rasul. Geubuka surat bunoe di hadapan raja Peureulak, teungku geuyue baca surat nyan meunoe han jeuet geubaca karena gobnyan adalah raja Hindu. Geutinggai lom Peureulak teungku, geumeulayeue lom geupiôh lom Barus. Barus sampai? Bak Bapak Jokowi letak batu pertama Danau Toba. Oh, baroesa. Nyan ku Bapak Jokowi di teungku sama Mekah keunan nyan tajak ngon Bapak Jokowi keu di Danau Toba teungku manoe lé laôt nyan, nyan ka gleh dosa teungku. Baru kapai jak u Arab, nyan tahu Pak Jokowi sama Mekah, Pak Jokowi nyan inoe sama Mekah Rasul teungku, nyan inan beda lah kan. Trok keudeh geupiôh ideh, hana jeuet ureueng baca. Geulom geumeulayeue lom geupinah, geupiôh teuh nyoe bak Kuala Pasek. Takeubah ilée ureueng bak agama ka geupiôh inan, takeumbali pada takeumbali keu Nyang agama soe nyoe lah? Fakir Muhammad dan Syekh Ismail. Fakir Muhammad dan Syekh Ismail. Ni nyang bagi kita kan? Nya, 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 teungku. Jadi ka geupiôh bak Kuala Pasek. Ya. Tariwang keu Nek Malikussaleh nyang saboh bahtera awai bunoe. Ya. Nek Malikussaleh saboh bahtera bunoe karena di Arab hana uteuen, di Arab hana reumpah-reumpah, maka ureueng Arab peureulèe geureumpah-reumpah, geupeugah saboh bahtera, geumè ureueng teuh droe teungku. Keunoe. Dalam kapai nyan jak mita reumpah-reumpah. Geuteumé pulo geutanyoe bunoe. Abang geuteumé geupiôh inoe, geuteumé pulo geutanyoe dahsyat that. Tujuan gobnyan geuneuk isi pangan dan minuman geuh. Bang geuh pulo geutanyoe nyoe cukup dahsyat, arti ubé na uteuen nyang na di pulo geutanyoe nyoe adalah mandum reumpah-reumpah nyang paleng le inoe lada teungku. Manusia inoe baru na manusia kerdil, manusia bante, manusia mante, manusia lagèe nyoe dit that mantong. Geukheun teuk pulo geutanyoe nyoe pulo reumpah-reumpah. Geuboh nan deungon basa Melayu Jawa kheun pulo Perca. Nyan dek kan. Nyan ku. Meugah keupada pihak luwa tamong ureueng lom keunoe, tamong daripada Mongolia, Cina, Eropa, India, nyoe pulo nyoe cukup le reumpah-reumpah, jak peugah reumpah-reumpah, mita reumpah-reumpah, jak peugah nanggroe. Jadi terjadilah perkumpulan manusia meubalek nan pulo geutanyoe nyoe Pulo Ruja. Ruja. Pulo Perca pun, nyan Pulo Ruja. Oh nyan di Pulo Ruja meujidong teuh lhèe boh kerajaan. Oh, bai dong lhèe boh kerajaan terbalik nama lagi bernama Pulo Andalas, dasar kata daripada Andalusia, Andalusia bahasa Spanyol, Andalas bahasa Melayu kepulauan. Saboh kerajaan Pantai Tua di Peureulak, dua Sriwijaya di Palembang, lhèe kerajaan Sigli. Oh, bang teungoh ureueng Padang Pasi, teungoh darat, hana meupelabuhan hana teungku. Geutanyong bak ureueng nanggroe, hai. Na kerajaan nyoe. Hana kerajaan nyoe, nyang na saboh perkumpulan berdomisili di Majrun diketuai oleh Merahsilu. Soe Merahsilu nyoe? Aneuk daripada raja bunoe, daripada Pulo Perca hingga berubah nama Pulo Andalas bunoe, teuntèe saja bilang ka beranak pinak inoe. Oleh Malik Ahmad bunoe na aneuk agam geuboh nan Muhammad Merah Gajah. Aneuk Malik Ahmad bunoe na aneuk dara geuboh nan Putroe Beutong, kon Beutong, Teungku Beutong. Beutong. Bèk dawa ngon ureueng Beutong, di ureueng kamoe nyoe Putroe Beutong, kon Beutong, kon Beutong. Meunyoe Beutong nan gampông, Beutong nan putroe, dah sebenarkan Beutong. Alhamdulillah gampông, oh hana Mak Malikussaleh nyang na gampông. Dah peugah mak-mak gadang na di gampông, padahai kon salah. Bak peugah haba, basa Aceh, irang ibu bilang irot. Oh, nyan geupeukawen antara Muhammad Meurah Gajah ngon Putroe Kutôm lahé dua droe putra. Pertama Malikus Saleh, Meurah Silu, kedua Meurah Som, abang beradik dua. Meurah Silu mantong geumat saboh perkumpulan kecil, nunggu perkumpulan ubeut, berdomisili di Rimba Jruen, jinoe jeuet nan saboh gampông bernama Manjruen, inan perkumpulan-kumpulan mangat, maka ikheun Kecamatan Blang Mangat, beliau ketua nunggu. Adé gobnyan ka jeuet keu raja, geutundukkan saboh kerajaan Hindu nunggu bernama Campa. Kerajaan Campa pinah yoh di antara Kemboja, tinggai inoe adalah Raja Jeumpa. Raja Jeumpa Meurah Som nyoe geupeugöt nanggroe barô, karena nanggroe beuthat peugöt nanggroe barô, bernama nanggroe antara laut deungon gunong. Iteubiet saboh kata bernama Birueng, maka ikheun Bireuen nunggu. Nanggroe antara nyan bernama jameun Malikus Saleh, jameun Malik Mendawa dijuluki nanggroe Kayangan, jinoe geujuluki Takengon, adik beliau raja nunggu. Adik Sultan Malikus Saleh. Adik Sultan Malikus Saleh nan Meurah Som, beliau nyoe nan Meurah Silu. Kon Malikus Saleh nunggu. Jadi Bireuen asal jih Birueng. Birueng nunggu lakée rueng, beurangkat. Jak Takengon. Jak Takengon meunurun peutinggi-peutinggi nyang jak nunggu. Oh, nyan nyang teungoh bunoe ideh geutanyong hana inoe hana keureuja nyang na ideh di bayu, beudah jak di keudeh. Meureumpok ngon beliau, karena beliau nyoe kepala kelompok. Berkenalan geupeugah ureuëng jak bunoe nyoe kamoe nyoe pembawa titah daripada Rasul. Oh, ka jroh beliau. Teuma na nyoe pat, pada titah daripada Rasul nyoe pat na lhée surat. Di, silahkan Meurah Silu baca. Meurah Silu, ya. Nyan Meurah Silu nyan geubaca. Nah, jeuet geukheun, bunoe Al-Quran nyang meunan dan geuboh tafsir lom. Kamoe pikiran dewa nyoe, sedangkan bunoe baca mantong peureulée hana payah boh tafsir keudeh. Bunoe kan ureuëng baca hanjeuet trok nyan, di geuboh tafsir geukheun, rupanya inilah Malik yang saleh, inilah Malik yang saleh, inilah Malik yang saleh, meuulang-ulang kali geukheun. Maliknya raja saleh ardita dan takwa. Hingga beliau berubah nama menjadi Malikus Saleh, Raja Taat dan Takwa. Baru beliau geuislamkan Pasè, geutundukkan kerajaan Pantai Tua di Peureulak, Talo Raja Jiwoe Barô Seunggu. Geubeuet sidroe raja nyang layak jeuet keu raja rakyat nyan bernama Alaidin, nyang droeneuh kheun Alaidin Syah. Alaidin Syah. Na aneuk dara dua droe, salah satu bernama Ganggang Sari. Ganggang Sari tersebut nyoe lheueh geuislam terbalik nama menjadi Putroe Meurah. Geupeukawen ngon Malikus Saleh lahé dua droe putra nyoe, Ahmad dan Muhammad. Jih saboh ayah saboh mak, dua geucit lom. Oh, nyan gobnyan ka lahé aneuk dua droe, geuanggab oleh ureuëng mé agama bunoe nyang bernama Fakir Muhammad bunoe. Sultan Malikus Saleh ka layak jeuet keu raja. Meunyoe meunan geutanyoe bék hana payah lé tabantu. Beudah woe keudeh di Arab. Tu keudeh, geukirém deungon saboh istana, istana kayée nyang cukup manyang deungon menara. Maka geutanyoe hana taeu geutanyoe bangunan hinoe nyoe, karena geutanyoe khas agama Islam, bangunan kayu, kon Hindu, baru itu batu. Geukirém di istana, pinah kerajaan ideh keunoe nyoe. Keupeue geupinah keunoe? Uroe jih mobilisasi dari laôt dan juga dari krueng, karena uroe jih kendaraan uroe jih kon kapai-kapai laén, tongkang-tongkang, takira moto jeuet tapeugah di gunong, di kerajaan na ngon tacok barang tu. Pinah keunoe geupeugleh teumpat istana, lampôh istana bak binéh krueng. Rupa jih nam pung kamoe tu. Karena basa geutanyoe uroe jih basa Melayu Jawa, geutanyoe ureuëng Melayu peutuah. Rupanya ada sarang semutnya. Hana peue, peudong aju istana. Di peudong istana nyan geuboh nan istana, nan semut dara, semut betina, sidom inong, arti jih meunan. Semut remaja, arti jih. Geuduek dalam istana semut dara gabung dengan nama wilayah bernama Pasè, jeuet nama kerajaan Semut Dara Pasè. Berubah nan Pantai Tua nyoe daripada Hindu nan Pantai Tua, lheueh Islam lé Malikus Saleh geubalek nan Pantai Samudra, hinoe Samudra Pasè. Nyang gigom mantong nyang di Peureulak, bukan nyang ka keu Peureulak sabe nan kerajaan kon, nan jih kon, ka keu Peureulak mulai Hindu saboh jih mandum Peureulak sabe Peureulak. Meunan nan majinai nan debu. Nah. Oh nyan beliau ka geuduek lam istana Semut Dara. Meuteurimong teusoe tamu cukup agung nyoe. Nyoe inoe nyang meupikiran geutanyoe jeuet di ureuëng tadi. Hai, kafé jeuet tamong keunoe. Jeuet pakon jeuet. Kau nyan kau ureuëng kafé, ha? Ureuëng kafé kau. Teuma, kau hanjeuet tamong keunoe. Jeuet teungku. Pakon hanjeuet, keu jeuet peugah droen hanjeuet. Kau biasa hanjeuet, nyang hanjeuet keunoe. Ureuëng kafé jak keunoe ngon ilôn kolor, nyan hanjeuet. Ureuëng kafé asai tutong aurat, silakan tamong. Droe Malikus Saleh meutuléh bak batée nisan bak idong. Tamu agung kon ureuëng Islam, ureuëng kafé. Kon nam di kali, gobnyan golom jih meunan, hai meunoe mantong. Keu jeuet teupeu droeneuh Islam meuhan tuan kafé. Keu jeuet teupeu nyoe droeneuh ureuëng agam meuhan tuan ureuëng inong. Keu jeuet teupeu nyoe uroe meugalom deungon malam. Asai ngam beuh. Meunoe ka lôn baca bak saboh buku teuk lôn peugah. Allah Maha Pencipta, geupeugah di Allah donya nyoe hampar. Soe Allah Maha Pencipta? Donya geupeugah ampar. Maka sidroe aneuk manusia berdasarkan daripada Venesia nan jih Marco Polo seutôt pat ujong donya. Hingga 17 thon di dalam donya, rhot lom pada saat pertama ikheun lé Marco Polo, rupanya dunia ini bulat bagaikan bola. Karena Allah peugah bunoe adalah hampar, mau jikritik di Marco Polo oleh cendekiawan dunia. Sampai hana soe meunang, hana soe talo nunggu. Payah cok simpel oleh arkeolog melalui daripada senteran matahari, senteran bulan, mata angin, mata air. Rupa jih nyoe bulat lagèe bola, ureueng laén peugah, keunan jak seudot zat Allah. Pane meuteumé. Rupa jih nyoe keuh jurang peumisah teungku antara ilmu ka dengan ilmu dua, nyan hinan jurang peumisah jih. Jiôh that teungku lagèe inong deungon agam, uroe deungon malam, putéh deungon itam, kafé deungon Islam, nan perbatasan jih. Maka ilmu ka ngon agama beda lagèe langèt deungon bumoe, inong agam, putéh ngon itam, uroe deungon malam teungku. Lhok that jurang peumisah jih, maka ilmu akai bèk mandum jitôb tamong lam ilmu agama, han. Hanjeuet teungku. Meunyoe tôb tamong beugiban, le lom lahé partai agama. Di Muhammad kana Muhammadiyah, Ahmad dipeugöt Ahmadiyah, Ibrahim Ibrahimiyah, Mae Maediyah, Margo Margodiyah, dua droe teuk. Han bi tamong lam ilmu akai, ilmu agama, karena ilmu akai hana sa ngon ilmu agama beda. Walaupun ilmu akai leubeh tuha dalam ilmu agama, göt Allah ilmu akai. Untuk mudah taberagama, mudah taudép, nyan sagai tujuan. Ilmu akai hana panyang lagèe ilmu agama. Geutanyong pertanyaan konyol beutôi hana jipeu. Oh, pertanyaan konyol hana jipeu ngon ilmu akai. Ayo tanyong meunoe teuh, na meunoe, meunoe soe tuha. Tuha mai lah nyang tuboh, ngon mai bak Aceh. Bak boh, tuha boh. Nyan keunan pai tuha mai, tuha boh, tuha boh, tuha mai teupeu beungoh. Meunyoe bak ilmu agama teungku teujawab, bèk ilèe manok deungon boh. Boh labu lam raya boh, ubit bak meujaweueb hinan, ulôn bak arôn lam raya bak ubit boh, teujawab. Nyan tingkat tanyong mulok, meudan baca, peugah ngon meujarabat, na payah meulaén pih ka meuteumé teungku. Nyan di pulang udah nyang teupeugah boh labu, hana duroe boh dring kam duroe, nyan jika hèk nilom, that neupiké jawai nyoe, nanoe, ilmu akai hana saban ngon ilmu agama. Karena dalam ilmu akai hana perkataan, perbuatan, pekerjaan, dan perkataan nyang hana itamong ilmu akai, hana wajéb patéh di Allah. Bukon. Karena hai tamong lam ilmu akai. Maka meunyoe na keujadian deungon cara nyata, nyan pasti aneh lagoe, unik lagoe. Nyan takheun ilmu akai nyoe. Nyan ilmu agama hana nyang aneh, hana nyang unik, karena geutanyoe na Allah. Ciptaan Allah mandum aneh-aneh, mandum unik-unik. Peue meunan peugah hai. Lungkée leumo geubeue kaméng geuboh bak ulée. Meunyoe padeuek ka geuboh bak ujong jumoh ka ikheun sumbu. Meunyoe manok ka geuboh bak aki ka ikheun susoh. Meunyoe bui deungon nyoe padang gajah ka geuboh bak igoe ikheun tarieng. Mandum nyan lungkée meunan aneh gajah. Na lam pajoh rot babah, toh rot babah, kon toh rot punggong. Geutanyoe pajoh rot babah, toh rot punggong. Na nyang pajoh rot babah, toh rot babah tu laju. Meunan aneh, meunan unik, meunyoe Allah Maha segala-gala. Meunan, oh, nyan Marco Polo pernah singgah inoe menjadi tamu agung daripada Malikus Saleh hingga 5 buleuen han jibeurangkat u jarak di musim barat. Dan Marco Polo imé bijéh kayèe keunoe bak nyoe boh pala bak pala di ditaburkan daerah Abia dan daerah Aceh Selatan. Ya. Oh, nyan ka 5 buleuen tinggai inoe nyan sangat berkenan sama Malikus Saleh. Dan Malikus Saleh cukup berkenan dengan Marco Polo. Juga, Marco Polo ngeulapor kepada raja, "Ya Sultan, kami ingin meneruskan perjalanan kami dan kami sangat membutuhkan arak." Di ureueng kafé di ujong keunoe keudeh arak, ji mana ji arak hana pih dalam perjalanan ni. Dia Malikus Saleh kan beungèh. Ya, ya. Senyum di putih khem ke. Hana lôn. Nyan ban ka beungèh. Geutanda tangi nyan deungon arif dan bijaksana hana geutulak. Walaupun ibarat arak nyan bernajis, arak nyan haram, nyan hana geutulak. Geupike ngon bijaksana, geupeurintahkan keu rakyat. Oh, hai rakyat lôn, jak lam uteuen keudeh, jak mita adalah ia air batang. Cari air batang di hutan sana, bawa pulang ke istana. Jiteumé air batang nyan dipuwoe istana, tu dihidangkan kepada 2000 droe rakyat Marco Polo minum bersama dengan petinggi kerajaan Pasé. Untuk leh dalam sebuah buku kafir namanya Travel of Marco Polo. Sampai na bajah Aceh lam biu. Ada di puwoe nan Marco Polo ni, dikeun. Ia jôk masam bisa menghilangkan dahaga mereka dalam perjalanannya. Nyan hana dasar pih jôk. Maka ijôk sampoe jinôm jikai samu tangan lôn tangan jih, jipeugah keu arak dan keu tuak. Dan Marco Polo dia berangkat ke Gujarat tu, Gujarat tanyong lé awak Gujarat. Ini rombongan dari mana? Itu oleh Marco Polo dengan tilo lidah niku. Kami ini dari Sumatera. Berubah lam pulo geutanyoe nyoe menjadi pulo Sumatera, yang rubah Marco Polo pada tahun 1222 disebabkan semut dara niku. Hai jong kheun semut dara Sumatera tu. Cik baru tu, Sumatera. Korat. Dah semut dara dah. Nya, baru beliau nyoe meninggal. Pada thôn 1227, keunong saboh peunyakét wabah tinggi demam panas, geutinggai dua droe putra Ahmad dan Muhammad, saboh permaisuri kerajaan dan saboh kerajaan. Ya. Nyan baru geubuet nyoe jeuet kerajaan nyang keudua nyoe. Ya. Baru beliau geupeugét péng limong macam, geupeugét deungon meugunan dirham, pirak, geugunan ringgit, keunangan kupang, tembaga, pesé, timah keu. Limong macam mata péng nyan pada thôn 1332 beredar di Asia Tenggara dan Nusantara, meutuléh bak sejarah donya, bernama Ibnu Battuta daripada Maroko, juga Marco Polo daripada Venesia. Ya. Beliaulah pencipta wang pertama di Asia Tenggara dan Nusantara, hingga beliau dijuluki dengan Raja Arif dan Bijaksana, dengan kata lain Malikut Zahir. Ya, aneuëk nyan. Nyan pokoknya tamong baru tamong Ibnu Battuta, tamong agung daripada Malikut Zahir. Ibnu Battuta tamong agama, bantu kerajaan cukup hayu nyoe. Tamong bantu sampai apa nyoe Malikut Zahir, kok kam tamong agama apa di lain nyoe, apa tamong agama apa di lain. Malém di Malikut Zahir. Malém ka Malikut Zahir dalam hubungan Ibnu Battuta. Ka beuleumah Ibnu Battuta Malikut Zahir. Gak hubungan nyan dua tu. Geujok lé Malikut Zahir nyoe péng, cetak péng dirham nyoe keu Ibnu Battuta geupuwoe keudeh sampoe jinoe di Maroko mantong beurlaku uang emas teungku, nyoe sagai péng keureutah. Oh nyan di Ibnu Battuta, di Malikut Zahir geutimé lom saboh pada kheun cendera mata. Geutak perdagangan ngon ureuëng Cina nyoe, kirém oleh Raja Cina nyoe bernama Kaisar Ming saboh, pada kheun saboh benda yang bernama adalah lonceng cakra donya nyoe dibawa oleh seorang laksamana laut namanya Muhammad Laksamana Cheng Ho. Oh nyan beliau nyoe baru syahid dengan cara terdahsyat nyoe. Dahsyat that beliau nyoe meninggai nyoe. Nyan meunyoe dikutem deungon lôn peugah beu, meunyoe hana dikutem meunoe lôn. Lôn baca saboh sejarah tu. Karena di Pulau Jawa na saboh kerajaan bernama Kerajaan Majapahit, dan raja jih bernama Hayam Wuruk, patih jih bernama Gajah Mada, watée jameun nyan peugeudering pencipta keris ampuh. Kerajaan Majapahit teungku dengan sumpah palapa jih untuk menundukkan Asia Tenggara dan Nusantara. Payah iplang lé nanggroe Pasé, nanggroe Pasé pun Asia Tenggara. Jinoe seurang saboh kerajaan, hai jiyue teungku. Baik seurang lhée boh kerajaan sekaligus laut dan darat, Portugis, Sriwijaya juga nyoe pada ikut Majapahit keunoe teungku. Lhée boh kerajaan lawan saboh kerajaan. Trok keunoe dalam serangan tersebut ikut syahid droe raja bernama Malikut Zahir pada thôn 1326, terbunuh oleh Gajah Mada. Malikut Zahir. Nyang anco saboh istana siap pasang namanya Samudra yang Malikut Zahir syahid, Pak. Inoe. Inoe teungku, inoe, nyoe meusti dasar teungku. Lonceng cakra donya di inoe teungku, nyan jipeuanco lé Majapahit. Syahid seorang raja, anco saboh istana siap pasang daripada Samudra, nyang ikirém daripada kerajaan Gerhara. Nyan teungku syahid mandum nyoe nyang di samping tanyoe, sampai trok ubak geri, teungku meuribée-ribée. Nyoe batée kuburan mandum. Mandum nyan teungku nyang waliullah nyan ureuëng meuninggai syahid dengan cara terdahsyat lagée meuninggai tsunami, ureuëng saboh ureuëng ramé-ramé, maka geutiek-tiek sagai batée nan tanda nyan jrat teungku. Nyan lam syahid teungku, kon lagée baroesa jih, di lam syahid, nyoe lam syahid teungku. Nyoe peutheun agama. Maka hana geuseumanoe hana teupeubuet meunan juga geuseumanoe ureuëng saboh ureuëng ramé-ramé. Ya. Raja ka syahid, istana ka anco, mandum ureuëng ka hana lé nyang tinggai, nyang seulamat ureuëng nyang plueng. Nyan sagai nyang seulamat, nyang tinggai hana habéh mandum. Jikira laju droe ka meunang, ureuëng ka maté, raja ka syahid, istana ka anco, geutanyoe ka meunang, beudôh woe tanyoe ka meunang. Ui, mana? Na nomor, na nomor. Bit keuh awaknyan hinoe han duek tatak, han duek tatok, karena di awaknyan rupa ina ileumèe sihé. Nyang inoe hana peuteupoh nyang i Meukah na maté awaknyan inoe. Tatak han duek, tatok han duek. Ubai. Tahanan tu dia. Meunan awaknyan isok silom-silom. Oh, rupa jih nyoe pat kode jih. Awaknyan pasti nyoe pakai ileumèe sihé bernama rawa rontek. Ileumèe nyan nyang bidang tanoh na keubai, mana bidang keubai jih gadôh. Maka awaknyan isok silom, mana isok silom, mana puta. Han lheueh teumbu. Geuteupeue teuk meugeulé lé ureuëng tanyoe. Oh, ban geulé di ureuëng Pasé, awaknyan ka jiôh that bak surot, ureuëng Pasé ka jiôh that bak geulé, di ureuëng Pasé grah geujép ié di Pasar Bamon, karena ramé ureuëng jép ban seb ié teungku. Tercipta saboh kabupaten di Aceh Timu teungku nyang droeneuh kheun Idi, nyan dasar kata daripada idit, arti jih air sedikit. Lagée jép ié nan seb ngon hana lé lom teungku, trok di antara Langsa dan Kuala Simpang meugeubôh di peutah. Ka Gajah Mada roh lam peutah ka meugantung ulée wie paké watée hana jak beng nyoe, rupa jih benar hilang kebanya. Dia potong punya kepala dikirim kepada Majapahit, maka Gajah Mada sampoe nyoe nyang potong ulée seumén nyan sagai nyang na teungku. Badan nyang jeuet takumikan, nyang takumikan dalam tanoh Allah nyoe, jadi bisa hidup lagi nyang bai jih sihé jih. Maka jih geucang-cang teungku geubri kepada hewan-hewan, maka Gajah Mada orang tidak tahu di mana makamnya. Tercipta sebuah kecamatan lagi namanya Majapahit, dasar nama daripada Majapahit bunoe. Oh, ban ka lheueh maté Gajah Mada baru geukirém hinoe teungku nyang bernama Aneuk Syed Syarif. Syed Syarif aneuk daripada Husein, Husein aneuk daripada Saidina Ali, Saidina Ali meulintée daripada Rasul, lakoe daripada bernama Fatimah. Na aneuk bernama Palatihan geukirém Pulo Jawa, trok di Bantu Demak, tundukan Sunda Kelapa, geuboh nan saboh kota bernama Jayakarta, menjadi ibu kota Indonesia, Jakarta. Nyan Sunan Agung iboh dia. Nyan, Teungku. Hah? Nyan, Teungku. Sunan Agung. Oh, nyan beliau tersebut nyan. Siapa aneuk, ha? Aneuk daripada Syed Syarif pamakai Pasar Gedong. Syed Syarif aneuk daripada Husein. Nyan kejap keudeh sejarah ka dijajah oleh Portugis, ha? Nyan keudeh teungoh gejolak ngon Portugis, teugincang Teungku. Nyan, ya. Portugis hana berarti bak Malik Saleh, Teungku. Ha, jan trok keudroe habéh mandum nyakét, 350 thon, 350 thon hana meunang, Teungku. Jadi, geuteumé kirém lom nyang prang-prang ju kirém lagèe jinoe Teungku meunan. Nyang prang-prang ju, ka pin ka laju, LPG tarék ju, dan beutôi jak ju, maté ju meunan. Aneuk Syekh Syarif kirém keudeh u Jawa. Keudeh u Jawa tu, di Bantu Demak, tundukan Sunda Kelapa, geuboh nan saboh kota bernama Jayakarta, menjadi ibu kota Indonesia. Portugis keunan. Nyan, Teungku. Oh, nyan lom inoe, geukirém lom inoe, alim ulama inoe untuk bertailah memperkembang agama Pulo Jawa, bernama Saidina Malik Ibrahim Maulana Ishak Jainuddin Samsudin, nyan baru daripada aneuk Umar dan Abu Bakar Teungku, trok di meunan wali-wali Songo. Sampai trok Filipin, naik sampai Masjid Moro, Teungku, yang bernama Said Ismail Miau Thailand, Said Abdullah makam di Brunei Selatan, meunyoe di Penang di Malaysia, Said Ajib makam di Penang, meunyoe umpama jih Abu Samad geukirém u Brunei, meunyoe u Ternate geukirém Samsudin, maka inoe digelar dengan Serambi Makkah. Nyan ku baru buet istana keudeh, meunyoe keudeh nyan ku jak teuk, nyan ku keudeh ku guna panyang tu, biu panyang keudeh masa keujayaan Raja Pasé, nyan keudeh baru lahé suku geutanyoe, nyan baru na suku geutanyoe, suku Mudi.